Network bang si nyo-e dak ho. Penang ve second 2 kechok live kevang. Inut lo yo kevang. Man man lo vang lang. Neli penang ve pen pusi mane kachithik do sitame di, network ave. Network hingno pik an amatsi di vang longledetlo. Non ta problem o. Okay. Ning arong lo, banghini. Banghini le ya, live nangdodun. Ning charong lo. Man man lo vang lang. Kaike hedi, labangso channel along hirjir lun tomo lahei nangkarjudun verver atum penang ve man matong live nangkedodunji ne. Banghini nangdodun lo ja. Neli live kevang ve sitame arni dingpiklo. Kechengsi aphong kevang lake chuningsi neli live kevang. Pen puthot non 2 kechok. 2 kechok lo si. Ajat alam chethan namde aphrang hedi. Ajat alam itum chingki, live kevang lo ma, mate vangvelang ho. Miss nangke amo pen ta neke nangchonghong ding. Oh. Live kevang lo. Oh, bangphli lo jo. Oh, nening karong. Bangphli lo de. Bangphli lo. Man matong vang lang ne. Kaike hedi hirjir nangkarjudun ver lapen tomo sitame mentune pen klangphli titi lahei nangkarjudun dun atum penang ve man matong kevangji ne live hedi. Live vangve la, arong lo dei. Yes. Oh, nening karong, asong keso, ning arongpik ana dei. Ning arong lo. Ning arong lo, ning arong lo. Bangphli, bangphli, oh, bangpho kechok lo dei. Sitame ajat alam hedi, chethan the aphrang, oh, Liverson, ba, Liverson. Sita vang lo, oh, nening karong. Lapen ajo keme, asong. Ajat alam chethan namde aphrang ba, ajat alam hedi itum ching, mane, chengche aphrang hedi. Bang an tong penang ve live nangkedodunji ne. Hirjir aphan nangchinghondun lapen tomo aphan nangkachinghondun atum. Bang an tong kedoji ne penang ve. Liverson ning ve nangarjulang mepik an. Ba. Ning nangparong ret bo Liverson. Nang channel heta hedi. Ne hodai ta nanglangdun dei. La parnisi la nangtum langsun kelangdam ahut ta he. Laso ahut ta nanglangdunpik an lo. Ayo, man man lo vang lang. Man man lo live kevang lang, man man lo, man man lo. Network bang hedi me-o-edet ti. Network me-o-edet ajoksi hedi. Ekdom koson lo ho. Vang longledet titi lo. Si sitame bor-ilo he. Network kememe ajoksi live vang longledetlo lasi. Liverson hirjir nangparju tha, miss. Nangparju pati sitame monit chinghong sinang dei. Man matong hirjir aphan kaike hedi. Man matong hirjir aphan nangkachinghondun lun. To lun kali ho. Tomo aphan nangchinghondun. Komat mat ma penang ve live along nangkedodun he. Chonghong sinang. Neli ke kecheng pen kejut anlo. Neli ke live nangkedodun kecheke ho. Nangdodun thornoi, ne ning arongpik anlo. Man ma lo vanglang, bangpho, bangpho anat lang yo. Hala bangpho aphan achoro lo dei, non live nangkedodun bom. Man ma tong vanglang ni ho. Oh, isi lam nangthan thulang dei, isi lam nangthan thulang la. Ke nangtum ta, nanglitum ta hedi. Nangli rong konat an, neli he, Liverson. Neke Panjan helo o. Panjan an, anparke ha athak anta hedi, halapu arlo anta network do, setame la nelitum la angbong pu atum abangsi network avedet si ek koson ho, khut pen he wa rang mani. Pinong ve hedi ho, isi alam la non nangtum aphan nangchethan pa dei. Neli live kevang cheng Asong Tisso ning ke kai ke arani arong ver nang promise. Ne ning arongpik anlo dei Asong Tisso. Isi alam nangthan pa dei ho. Neli live kevang cheng chuning. Mejong chuning isi mejong ho dei. O chuningji bon, jun chuningji. Laso ahut neli kachingthang apindeng hedi. La henlo ho. Lasi ako la non. Lahei ho laso a-shirt hedi. La henlo neli live kevang cheng ahut nangkachingchoi achoi ta la henlo, lapen la non second time aduhu ta laso achoi si neli live vanglo. Lasi isi ning arongpik anlo athema hedi. Oi to nangchethan non Miss Karjuji. Hans changhonglo. Asong Tisso. Lasi ning arongpik an dei, penong ve ke, lasi nanglitum aphan setame ning arong abirta ke kopilo pulote, neli live kevang cheng ta laso apindeng si kachingthang, lapen non second aduhu live kevang ta laso apindeng si kachingthang. Lasi nanglitum ning chipuri dam non he. Ayo, bang throksi, bang throksi lo dei yo, non nangdodun bom. Man ma lo vanglang lapen pipi abirta ma. Birta, birta, birta ke kosonson ne dei. Kosonlo nangtum ke birta mesen lang bo. Nangchat tha. Mon ke e vlogs ba, lake aso nangtakri ho, thekthek ho. Konat tong dun ne. Hirjir karju nangtunglo, Mongol Sing Kro. Wah. Hirjir ta parju nang dei. Hirjir ta arjulongji he mo an. Nat lon te mo, Lefarson. Lefarson ke. Nat ne. Anparke isi non kosonlo ho. Isi alam abangke, nangtum aphan nangkarjuji abangke. Nangtum kopi abirta lo. Asong Tisso kalang mesenlo, chu kedam dam aning live kedo ahut abangke nangdodun longledetlo. Chu aduhu abangke la Asong Tisso abangke. Chu duhu abangke nangdodun longledet ta. Anparke pinong ve. Setame ne mo het chethanlo mati dei. Chu ho aduhu kechengsi a-live kevang aduhu nangdodun longledet setame. Apa mo het ne nangthanlo mati dei. Kechengsi aduhu a-live kevang ta ne laso achoi si kachingthang lapen ha. Second time ta laso achoi si chingthang lasi. Kechengsi aduhu nangdodun longledet setame laso achoi thakthaklo mati. Asong Tisso ning arong. Ning arongpiklo, neli ta ning aronglo. Tangte, Asong Tisso aphan isi alam arjupo. Kopi abirta lo. Mesen san lang hedi, kadokave ta ho. Yo. Live komat ma tongnai dunji ma vangnon de, athema hedi neli chepadukpik anlo, kosonlo ho? Mongorsing Kro birta ke mesen lang ni nangli ke. O nening karong hedi, nang reply dun apot he. Ning arongpik anlo. Anparke Mongorsing Kro alangli ta mesen lang dang ho. Lapen ke neli ta mesen lang. Mesen. Mesen ajoksi hedi pinong ve live kevanglo. Setame, oh, Asong Tisso. Non amat ke pakalang mis, mesenlo, ning aronglo de la, kosonlo ho. Nangkethan dunthu pa he. Nangkethak dunthu pa. Pinong ve hedi. Neli live kevang ke chepaduk mane hedi, mo pen nangthanlo mati. Ning aronglo. Neli nat hedi network avepin amatsi kosonlo ho. Network kachuri kachurilo mo. Neli kemang mane neli ning kachepathek abang ke, 6:30 malom pensi, oh, 6 o'clock alom pensi. 6 PM alom pensi hedi. Live vangji pulo. Anparke vanglongledetlo. Athema hedi. Network ave ha, hem along ta neli network churi sob lang amatsi non abang ke. Nangcheterek plotlo along kaprek he. Si, oh, Frelison Tungjang, oh, nening karong, hi. Nening karong, Frelison. Frelison ta live nangkevang apot hedi, ning chingsampik anlo de. Anparke alang a-video ta neta langdundun, langdundun mane langdun-o. Pen ke, son he, che-support seroilo na. Wa, ne penong ve live kevang. Sonlo live vangver avedet mati di. Ne lam ta ning chetek chedetlo. Asong Tisso. Nang ta pakalo te mesenlo. Lapen kurvangthu lapen nangli kai ding ke lo nang hem na na. Ning arongpik anlo de Asong Tisso. Lason hirjume nangkachipidun apot he. Ning aronglo. Pen lason thakthaksi neli ahin pen setame nangliphan ta kurvangthulo. Kaike seta mane arnam hirjume nanglilong setame pidun na. Ne live vangvepin pu hedi ho, lam ningje thekthedetlo, koson pen tong ne lam kaningjepo ma. Tame bor-idam nang, live kevang kacharli pulo. Amatsi hedi, pinong ve ke network avepin setame network kedo adim si vanglo ya. Si nanglitum setame nangchepaningdingdun non he, lapen non nangkedodunbom setame ning charongpiklo. Ayo. Ning aronglo, mesenlo. Thek an ningje non miss. Kosonlo ne kaningje pa live kevang ve hedi. Mutlam ke kosonlo. Ephong vet lang mati di live kevang. Anparke kevang ve si ko-an ne arni kiding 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 lo mati di. Anke pinong ve an vangpinlo. Jo, ne phu chiphukdetlo. Kosonlo ne lam kaningje ma pu. Ayo. Ayo, mama lo live vangji. Vang hai he, vang hai he, vang hai he, nangdungan. Ayo. Ruve kejang dobon aben asang. Lyrics thekthe dei. Ayo, mama lo live vangpo. Parni si hedi, neli nanglitumphan hedi, tomo ijir sikbom, laso tomo hedi, mane, Biya lo, biya bomlo amat hedi. Lapu ke biya aphan chesik lap chedang laplo amat anke. Arloso abang ako kaprek along kadun thujoi, anke kekadun ta ekdom gari rongrang, hele rongrang kachar plung payar he, lason ajat ahirjir ekta do. Nangtum aphan nangthanpo pu. Lo dei. Anke setame apor chelonglelang. Si, laso ahirjir non chesik bom. Si, non matong laso ahirjir nangkarjudunji ne lapen ke parnisi malom nanglitum along hedi hirjir kevan. Oh, hirjir abang kali tomo. Tomo kevan kosonlo. Manmatlo karjudun long lapen laso channel along manmatlo, kaike setame kahumridun. La kahumridun longver atum abang ke tomo arjudun long he. Tenya tomo ta jumi juno setame neli vanbomji. O kosonlo ho pinong ve lam keningje puke. Neli pu chiphukdetlo. Kosonlo ne lam keningje pu ma pu. Barsing pen kasang rong ro jui rap rap, hithi borwa ta kaike lon rap rap, muthe ding lote chetongji latum pusi bang pacha. Relation Tungyang YouTube channel aphan ta support dun tha pu than tha. 2K subscriber. Wah. Lasi don atum, jirpi jirpo atum, lapen Lydia Ingti Hensekpi a channel aphan kachinghon atum. Lasi non nangtum aphan hedi sodak alam mate isi alam keme, mesen alam nangtum aphan nangthanji abang ke lalo hala mo. A channel hedi Relation Tungjang pu along. Si nanglitum humri dam tha. Alangli channel along ta hadak ta nanglitum ta humri dam tha. Lapen ke like, comment, share and subscribe labang tengne ri non. Anlo putlo tangte alangli sitame ning arongpo, lapen alangli aning karong alogot, mane alangli aning karong alongsi ilitum sitame keme keme thekdun thulongpo. Neke Dokmoka pen nangli ke, KR Karbi Rongpi. Ning arongpiklo de KR Karbi Rongpi aphan ta. Dokmoka pen. Lasi nangliphan neli nang kosonlo nangchethan dun thuphitpo. Lake neli abang ke Panjan asor. Panjan lake Nilip area si purilo. Chokihola pen vangchet. Anparke lapulo he. Si neli abang ke Panjan asor. Si ning arongpiklo de penong ve ke bang. Si pamohet hedi halaso a channel along ta nanglitum humri dam iknon de. Si Manmatlo laho live kevang lang. Manmatlo penong ve nangkachetongdun lang ke. Chonghong dinglo de, chonghong dinglo, chonghong dinglo. Ye. Kalang ma to apor jongsi mesen pulote, room la no. Oh. Song Tisso. Kurvangthu nangliphan. Lasi kaike penong ve hedi. Live kedo long rapet. Live kevang mane kosonlo chingki chethan long rapet atum aphan Lydia Ingti Hensekpi ahin pen nanglitum aphan sitame kurvangthulo lapen neli ahin pen nanglitum aphan ning charongpik anlo. Athema hedi, kosonlo ho. Kaike ke Kosonlo, lason hedi chingki longle mati. Do chingki longlong lason la, hirjir along ason ba tomo along ason, kaprek kaprek along ason Karbi lammet amei vangji ma. Neli Dongkamukam, neli Dongkamukam pen kardom. Kardom, Dongkamukam pen aphan Ningme Ingti aphan sitame kardom lo dei. Oi to, dome thakme miss. Asong Tisso aphan sitame ning arong lo. Anke mo hala Ningme Ingti, alangli neliphan karju abangke, lammet amei. Lammet amei vangji ma pu. Si lammet amei hedi. Neli dun longle pen lang anparke ke Karbi good night. Choi lonang ke mejang tong rat ke ante. Prapik an bo. Ko-an na. Roson Hanse natlo nang rong ke. Ne rong he Roson Hanse nangliphan sitame, live nangkedodun lason kachingki long apotsi kurvangthulo. Lapen ke neli rong abangke, neli rong ke Panjan, Panjan ahavar lo. Ne la Panjan ahavar lake, Nilip si purilo. Chokihola pen vangchet lote kalang Nilip, nelitum an athulo. Lasi nanglitum sitame hedi Panjan nangli ning dok ba kejuiji aphan vang ingtung pulo tangte vang tame. Ya, kosonlo ho. An lote koson ma, ajat ma, ajagat nanglitum ta chinipo. Lasi pamuhet hala lammet amei pu aphan abang, Ningme Ingti alangliphan neli kori, Sampri Teronpi. Hai. Sampri Teronpi, nangliphan sitame ning aklong pen chorolo athema penong ve lason, kachingki long apot. Si, pamuhet abang aphan neli ako reply dun thulang, lammet amei labang neli sitame hedi kedunji aphan ke ning hanglo sitame kedamtang anta neli ledun thekthelang, penang abang kosonji ne chechinine detlo dei. Asong Tisso. Nangli non ke ko-an angdengsi charlidunbomlo miss. Ayo, kacharli ahin thu ke ne. An cho-etlo ma. Roson Hanse. An abang hedi, an abangke chochelang. Chochelang, athema hedi. Pamo pen network kachuri, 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 nanglitum pen lason kachingki longji aphan. Sampri Teronpi. Mesen lang bo. Chorolo, neli mesen lang lapen nangli kosonne, kopi, kosonne, mesen lang ne, kosonne. Sitame ningthelo hedi, Sampri Teronpi nangphan ta mane mesen lang pusi ningthelo. Neli ahin pen ta. An abangke chochelang, pamuhet penlo network kachuri kachuri, halapu arlo anta network do sitame la nelitum ajo abangke hedi. Network ne o-edet. Amatsi ningve ke live damvekji pu ya si. Patumi pen sitame ning abangke chirot kutlo he, lasi non abangke network churi churilo, dak an network dodim an vanglo, lapen nangtum pen chingki longlo. Sampri Teronpi, ne ta mesen lang. Nening karong pamo pen ta ne ta ningthelo he, mesen lang pu alam mesenji pu yat ke he. Si Asong Tisso, nanglitum family abang ko-an dolo. Ning aronglo. Lason alam nangkarju apot ta. Netum ke, bang an lo ho, bang phli. Ningme Ingti, nangli kacharli angdeng ko-an lo, nangthan tha. Kacharli angdeng thu ke dak si nanglutur lo ho. Lapu pen, lapu pen hedi ho. Ghorai dirlo. Athema, neli kacharli angdeng abangke, kachethan lote. Kosonlo, chethandun mo bedet pi he. Athema, neli kacharli lelo. Kacharli angdeng abangke. Neli kangton ke second year ansi neli ingtonkok lapen ke la-an ingtonkoklo, son he. Ingtonkoklo, la-an pensi. Pen neli kangton ke ko-an lo ho. 2020. 2020 ma 22, to, 21 lo la ho. Chininedetlo, chininethedetlo. Roson Hanse, nang arje mepik. Ayo. Koson ne de, chininedetlo. Setame hedi, mane lapu de. Laso arje alam abang ke, neli nangthanpo de. Mane, monit atum hedi anuttin ta arje mepikpik lapen arje langnopikpik. Ipalo, sonni dokok monit atum he. Monit atum anuttin ta arje mepikpik lapen arje langnopikpik. Nangtum chini ma laso alam? Pinong vela setame chethandet nang de. Si, arje mepikpik lapen arje langnopikpik ko mane abang chini ma la ho. Mongor Sing Kro, konat lo ni nangli charli ke nangthanji ma? Neli kacharli ke nangchethanpo de. Neli school angdeng ME High School LP an ke, dak Mirabhiti he nelitum asap dam chote kalang lo hedi. Mirabhiti High School alongsi charlidun Assamese school. Lapen adunthu abang ke neli matric ketok hedi Chokihola. Chokihola alongsi toklo lapen ke ako first year, second year kedun abang ke Deithor High Secondary lo. Sampri Teronpi, pi apotlo nangli kacharli ingtonkok ke jirpi? Ayo. Ye, an kangting dei. To an kathe angting sang anlo. Kacharli ingtonkok thu ke hedi. Neli second year hedi, fail detlo. Second year fail det amat. Ako next chetong thu he ning aronglo dei nangli neliphan nang family alam thik nangchethan chepachini thu pa. Choro la. Seta mo pabeng hoi la. Si, and second year ingtonkok amatsi anke, oh, second year fail detlo amat anke ako aphi chetokdun thuji pulo anke. Lale go kuruna, go kuruna pu hangjo iti arui lo mati. Amatsi, Rupsing live kevang pachoro lo hirjir jimi o lasi nangparjuji ma. Parju nang lata. Amat hedi, corona pen apot, next adhu tokdunji puthulo anke form fill up laplo. Amatsi hedi corona amat tok longledetlo. Amatsi corona ajoine tok longle seta pass dun thu tan. Pass dun thu tan amat ke lahai corona hedi phuri sei mati amatsi dunledetlo. Non ke ning third Karbi Anglong YouTuber meet ahut chetong nang dei. Nening karo. Laso chetong nang, YouTuber meet he. First adhu ke neli ta dun longle. Dundedet. A second adhu pa chudu hedi. Laso dang kedun. Amatsi ning karonglo he lapen ke. Laso amei mane lason a program kebi apot setame neli ke ning arongpik an hala son la a committee keseng atum aphan he. Ning charongpik an lapen ke, mentu pensi nang hirjir kacharli chenglo. Wah, nening aronglo laso alam nangkarju apot ta. Mentu pensi hirjir kacharli chenglo pu. Si, neli nanglitum aphan nangchethanpo hirjir kacharli cheng ke. Neli la school dunbom ahut ta hedi. Son lo tok, mane tok tap pikpik ho. Chethan nam elante, lapen ke lason la, koson lo ho, noi thekthe noi setame hedi. Nangli hirjir kehir, ning dokpik an ti jirpi. Chimepikpik. Ning arongpik anlo Sampri Teronpi. Ning arongpik anlo dei jirpi. Koson lo ho. Alamthe abang ke hedi ning karong dam alamthe abang ke. Tema neli hirjir aphan ardi nangkipidun pen lason nangkarjudundun apot he. Si ning chingsampik anlo. Lasi hala YouTuber meet abang ke third aduhu chetong na. Lasi second aduhu abang ke Roson Hanse isi hirjir nangparjuji ma. Parjuji, parju nang. Second aduhu abang ke ning karong ning kangsam ong amatsi hedi neli ta hirjir ijir lang keparjudun he. Ahirjir ke la neli kehir an hirjir pen kason lo ho, mane lason la me along ba lason jat keparjudundun ning kachingsam nai ke. Hala lo. Laso hirjir he. Chongthuiri pu hirjir he, halasi neli lason la me along son son pulo tangte hedi. Kason lo dak la neli Junior Festival ahut he. Laso ahut ta neli laso hirjir dun la. Ning do-o neli laso hirjir ke he. Lapen jongsi kopai ave pen chetongthedet pusitame, arloso ajoine pen ke chepathiri athema arloso dopik lang, ba pinso dopik lang, pa hirjir he laso hirjir. Pongtok Vlogs. Hi, Pongtok Vlogs. Choro lo de. Lason hedi penong, penong ve abang ke ning charong thupik an. Ne mo pen hedi live nangdodun abang avelo bon pu nening kason lo ha. Kamatha he. Sitame Sarpakleng Rongphar. Sarpakleng Rongphar. Nangliphan kaike ta arnam hirjume pe do ya nangli. Ning arongpik anlo lapen nehin pen sitame kurvangthu lo. Pen ke Sarpakleng Rongphar. Nangli channel ta hedi. Mane neli ning nanglangdun o. Vlogs hedi mesen san. Lo Pongtok Vlogs nangli ta vang-iklo ma. Asong si nangphan nangpu hedi. Nangli video lang mesen. Nening karong Pongtok Vlogs. Tanglo jo. Halatum hedi. Hala asong pen Pongtok Vlogs latum kachingki alam de. Nangli ta vang-iklo ma pulo la Pongtok aphan karju he. Amatsi asong abang ta i. Pulo chethak do. Yo. Choro parpiklo ni. Sarpakleng Rongphar. Vlogs mesen san la long hedi. Mesen san. Neli ta langdundun. Nanglitum ta langdun tame hedi. Lapen ke nanglitum akacherapdun, akelangdun, ning kapethedun pensi kosonlo Sarpakleng Rongphar channel sitame non kosonlo. Theponbomlo mati. Menmen hedi lam kaningjeji aphan. Matha-et po athak vangvedet titi lo lam kaningje he. Hirjir Samu Vlogs nangli video lang mesen sami. Ning arong pen la de Samu Vlogs alangliphan ta. Lapen alangli vlogs ta neli ta langdundun Ramson Bey. Hello, good evening. Ma, good night pu ne langdun thukai ne ta. Amongor Singkro choro lo ni nangli kachethan pachini apot. Choro lo kurvangthu neli ahin pen setame. Pamo hirjir alam neli pabeng hoi do de. Hirjir neli kacharli cheng ke school ahut pen. Athema hedi school along buhi pon riti mane la extra buhi he. Lason la ini lapu practice ta dodo mati bihek hek ako ke ketok tap tap he. Lason abuhi dodo amat de lason chepon titi. Anke neli ke la mane alamthe hedi tok re, koson lo hirjir ason he charli tap charli phru amat hedi aphi abang ke neli chematha lo. Neli toktang elo putangte neli chematha titi. Mo non aphi akam vangji ma laho pu ajat he. Lason chematha titi amat bikok titi neli. Amatsi halaso ahut pen ahirjir setame hedi. Ya, pachulom ta nanglitum aphan nangparju. Neli aphrang kehircheng ahirjir puta, ketokcheng ahirjir puta he. Nanglitum aphan hedi ning arongpik anlo athema nanglitum akanghon akangjinso Lapen nanglitum akachirap, akacheto pensi hedi, neli channel setame non theponbomlo, 7K, 7000 subscribers ne pleng-etlo. Lasi nanglitum aphan ning aklong pen chorokpik, chorokpik, chorokpik an. Nanglitum akanghon ave pusonte hedi neli la-an ledunde. Lasi nanglitum aphan, Sarpakling Rongphar o mesenlo ni, nangli hirjir kehirjir ni o an ning arongpik anlo. Lasi nanglitum ning nangkepethedunbom pen apotsi neli ta ning arongsi vanbomlo. Si neli good night jirpi, dotha dei jirpi. Pala prapret ke Sampri Teronpi jirpi nangcholo prapret ke. Megyang puma. Neli 10K, 10K kechok ahut abang ke hedi. 10K ahirjir vanji. 4K subscribers atum neli hirjir nangvanpi he. Nanglitum aphan kachoro hirjir lasi. Non la 7K chok-etlo, 7K kechok abang ke neli vanvedet lasi mo 10K ahut abangsi hirjir nangvanpipo pusi neli ning kachepathek dolo. Lasi mo 10K ahut ke nanglitum aphan kachoro kopi pitong nanglitum aphan nangkachoroji ne laso adak ke neli ning arlo chebilo he. Ison pen ison, ison pen ison neli ning chebilo. Nanglitum akanghon, mane chelakha dambomlo. Lasi neli nanglitum aphan nangchethanthelo. La non ke nanglitum lason lasonsi neliphan nangchinghondunlo, lason ke neli nangthanthelo. Setame mo 10K kechoklo pulotangte 10K subscribers ahirjir nanglitum aphan kevanji ke nanglitum aphan kachoro loksi nangvanpipo, athema chorore ta un-e. Aram sonve hirjir nangparju tha miss. Nangparjuji ne. Setame ne nangtum aphan nangchethanlang. Hirjir hedi, tokpo hirdet, tokpo hirdet amat neli ning arlo, mane ijirna ta ne ning arlo hedi kachebi avedet. Lasi nangtum aphan hedi langdingsi ne nanghirpiji, ning oi-e bo. Thank you lo dei, langding seta he. Alamthe ke isivet pu langding ta langledet seta he. Oh. Pame het ne nangtum aphan nangchethan hedi, aphrang phrang ketok ahirjir. Setame do lapen ke nangtum aphan nangvanpi-etlo pu ne nangtum aphan nangkethan hedi. Laso ahirjir ta nangtum aphan nangparjuji dei penang ve. Jongsi nanglitum jongsi hirjir karjuji aphan ning hang pulote. Lapen ne ta se, neli setame hedi. Ning abang ke chethelo he, nanglitum hirjir karjuji ke ning hang puke athema hirjir karju, hirjir kevanver achiner ning kachingsamdun atumsi penang ve setame ako live nangkedodunlo mati. Lasi ning chethelo he. Pen isi abang ke lalo. Tomo, tomo setame nangtum aphan nangparjulongbomji. Ason kaprek, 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 kaprek atomo. Athema penang ve neli choro kangtung abang ke neli phi lapen neli phu. Neli pei apai atum abang ke, neli pei apai apo, mate neli pei ahin athu aphi aphu atum abang ke, latum aphan abang ke thekdun longle ha, neli pei atum bihek hak ako pensi hedi, theksersi lam thekthe te pham pu alamthe hirjir hir-ik ta te isa. Ayo. Tongsekot ke kosonlo ho, neli ta har pong tongji pu tong tham tham. Tong-etlo ha tong rup rup pu item le chihung re nani yonglo non ta he. Hirjir kehir langding ta chok thangthe. Oh, nening kangsam. Lapen ke la non Rupsing alangliphan abang ke neli, alangliphan ta neli choro re un-e athema hedi. Comment along pen chechinidet titi manti mane nang support dun-o puke. Ne nang hirjir nangparju tha dei. Parjuji. Si comment along pen chechinidet titi mane nang support dunte puke. Pamo het hala Rupsing. Alangliphan setame neli ahin pen kechoro pik an athema hirjir aphan ardi nangpidun pik Rohit Karbi Production. Ahok lo ne. Lasi hirjir ahin, lapen hirjir abang ke la tomo ahin, tomo ahin athu jasemet aphrangsi choro dam nangji abang ke choro rete un-edetlo athema hedi hirjir, tomo anatthu ning nangkepirung abang ke neli pei apei anatthu apei apo atum mate neli pei ahin athu aphi aphu atum aphan abang ke chethekdun longle. Alanglitum ke bihek pensi, nelipei atum bihek pensi chevoi-et. Amatsi phi phu pu nelipei anatthu abang ke chehangdun longledetlo. Sitame nelipo ahin anatthu, nelipo apo lapen ape, alanglitum aphan abang ke, alanglitum ke non abang ke avelo, sitame pinongve alanglitum aphan sitame choropik, choropik, choropik ama. Nelitum aphan tomo nangthanpikpik alanglitum. Neliphi sitame tomo nangthanpikpik. Na, phiju atomo, lapen ke vopi atomo lahai hedi nangthanpikpik. Rohit Karbi Production. Ne nangli hirjir nangparju tha. Parjuji, lasi neli lam nangchethan lang. Si neliphi lapen neliphu ke non nelitum pen nang-o tekang-etlo, sitame alanglitum aphan pinongve choropik. Athema alanglitum pen ajok hedi, mane tomo nangthanpikpik. Tomo nangthanpikpik. Kosonlo ha? Lasi lahai atomo neli ning arlo dolang. Mentu ne ke nanglitum aphan hirjir, tomo hedi vanthuleji. Phiju atomo, vopi atomo, lapen ke ason kaprek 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 atomo dopik, lapen ke Karbipi pen hi-ipi pu lahai atomo he, lahai thu ke nangthanpikpiklo lasi. Halaso ahut ning kedodun he, lahai ahirjir mo pa mentu ne nanglitum aphan nangvanpithuji apor mesen ahut. Amatsi hedi halaso ahut pen mane neli abang ke, lapen ke nane le, nane akitap along le theklok, sitame jumesen pulo tangte, o kalang ma, ante hirjir hirpi-ikdet non ne sangli. Chorolo dei. Lason ako nangkepekengdun po. Pen isi alam dothulang dei. Hala. Kopi pusi neli tomo setame hedi nanglitum aphan nangkevanpi lason kethik, mane a-channel hedi, Hirjir Lun Tomo pu a-channel kethikdet ke. Neli phi atum hedi tomo nangthan tekang nangji, neli phi neli phu atum ta tomo nangthan tekang nangji pulo. Lasi alanglitum nangkethan atomo setame nanglitum aphan nangthanji lapen ke isi abang ke, isi abang ke lalo. Nane le hirjir punon ba tomo punon ajat alam non setame hedi ardi dojot pulo tangte neli ke nane le theklok setame vandet tahai. Hem chiporhi dam-i upe he. Kartik Kumar nangkethekpik di. An abang ke kethek kethekthe abang ke chininedetlo. Setame neli hin pen neli methang jongjong akethek pen kali, bonta neli ta mane along kacharlidun longlong pensi lason nanglitum along ajat punoi setame hedi nangpaklangdunlo lalo. Oh, pamo het isi alam neli nanglitum aphan nangkethanji pu do de. Arje pu alam de. Arje keme lapen kelangno pu alam. Itum monit atum anuttin ta arje mepikpik lapen anuttin ta langnopikpik, kopi pulo pulo tangte. Inut amonit jongsi arje langme, anuttin ta arje langmepik, arje langmepik, langmepik, langmepik te lake kosonlo. Akeme kevang avelo. Hingno dakpo. Lasi monit atum aphan anuttin amek hedi, anuttin amek si kipi eja. Mane abang ke aning dok, mane abang ke aning dok de, lason aja hedi. Nangchonghong ik ding pun. Ning arong peng alo. Lasi bonta methang isi chinine hedi. Lasi nanglitum jongsi son thakthak, Ramson Bey, nangli se jumepik ke, kelun ta, lun ta, mele miss. Ramson Bey, nangliphan chorolo lapen kurvangthu. Neli methang kachechini dam, lata jumesen pu ta chipudam un-e, lapen ke junopik pu ta chipudam un-e, athema nanglitum ake-support aling lo. Setame neli kachesik do, mane hedi lun kachesik do neli kevanji aphan, lasi laso dak nanglitum jongsi neliphan nangchinghondun, lapen nang support dun pulo tangte nanglitum ahirjume pensi neli van thekji. Lasi nanglitum na hodai kaike sitame nanglitum akanghon lapen nanglitum akangjinso si neli chonghong dinglo. Arje le langno dak pusitame, methang aphan ke kaike arani pusitame chiver nangji. Yes. Ako nangliphan sitame ning aklong pen choro thulo, kurvangthu, lason ako nangpare dun thupo. Lasi George Teron Vlogs, keep it up. Oh, George Teron Vlogs, alangliphan hedi pinong ve live nangkevang apot hedi ning kangsam he, mane ning kangsam he, sonlo, ning arong pik anlo alangli live nangkedodun apot. Si, mane alangli channel ta hedi hodai ta ne support dun, support lo he, kaike sitame le support lo, mane vlogs kevan mepikpik lapen ne alanglitum ke sonlo kaprek kaprek alam pen pa hedi. HT channel Karbi neli ta vanglo sai. Dokok apot der et arelo. Ning arongpik, ning arongpik, ning arongpik, ning arongpik anlo de. Athema pinong ve lason hedi. Neli ta live kevang ve pamo he sitame chethan-etlo, live kevang ve ke. Nanglitum hala thumbnail kelang pen chinilo mati di. Kechengsi aphong adhu a live kevang pen non second ke ningkan isi susi lo bo. Neli live kevang ve. Ako pining ve vang thupli. Mo kechengsi ahut ke neli lam kosonsi kaningje nangji ma pu an kachimathadetlo. Tame non abang ke ning arongpik anlo nangtum pen nat nat lapu. Mane chethan bom, chingki bom amat hedi. Ning arongpik anlo. Si. Mane bang nang bordun hak ason do ma lo ho, live kevang. Pamo het hedi hala George Teron Vlogs alangliphan bang, alanglitum channel sitame langdunpik. Lapen ke alanglitum kosonlo, jirklikli banghini hedi vlogs kevan neli ta vanglo. Kopo sitame neli pamo panong ve kipik nang ve. Wa, nening karong. Sitame de, labang e neli nangchethan thekthe. Ko-an tong ke cute lo ne, la-an nangchethan thekthe, athema hedi, pamo het ta chethan-etlo. Anuttin ameksi, mane kelang ija. Mane abang ke ne ve kaphursi pu tahai, ba ko mane abang ke. Nang, mane abang ke nang mek biri ong pu tahai lo, lapen ne mane abang ke nang hothe ong. Son do do mati. Lason le, ajan le, pu tahai, sitame nanglitum nangkelang koson ma, lalo neli. Mesen lo miss, langdunpik lote ho. Miss nangpo. Support seroi lo mati di, lasi. Lasi 2017 aningkan ahirjir live mama lo vangji ne hirjir parjupo de. Chirui phit te hon ta. Mane mama tong chirui lo ne live kevang pen ta ko chirui thuplot. Ne monit nangbat lang ma bela chonghong he. Ne, neli channel aphan ta nang support dun iktha chiningrilo. Support, che support seroi nangpo, lapen ke mane hedi lason isi lam neli channel ta an pini pi kali ma lang mati di sitame kosonlo ho. Lapen ke bang nangchinine ta dolang, neli channel aphan ta, lapen ke isi lam anut kaprek a channel aphan sitame hedi nang support tha ba, nang support tha lapen ke like, comment, lapen subscribe tha, lason hedi comment nangchipi dodo mati. Lason lote neli ke, neli ahin pen ke, neli ke thangnat alam ta ave, ke subscribe dunde te ji pu ke neli ke mantu si hirjir kimi paklangpo miss. Ne laso adang hedi ho vanji sitame ne kevan kangtung ke tomo tahai ma pu-an. Tomo ba ma he nangtum aphan nangthanlo ma jidi. Biya vekvek ma ano kaprek along kadunjui, amareng ke ekdom mane biya amonit atum pen ur ur klung klung arloso kiri damthu pu ahirjir he. Tho atomo he halasi. Kevan pen. Ayo. support siroi lonang kadokave ta dei ho, Sarpa Klem Rongphar. Kurvangthu, kardom kurvangthu. Che support siroi nang. Cherap siroi lonang kadokave ta. Ayo dei ho. Lasi non hirjir ijir nangparjupo dei, pamo pen sitame hedi hirjir. Hirjir karjujipo atum. Pamo pen sitame hedi hirjir karjujipo atum do lasi. Laso hirjir ke mat aphanlo panong ke. Pinso atum aphan. Pinso atum aphan panong hirjir dei. Anparke laso hirjir ke neli ketok ke pamo pen sitame nangchethanlo mati dei. School life ahut ta hedi. Mane toktap o dei. School life ahut ta toktap o dei mati hedi. Halaso ahut ahirjir lo, 2017 laso ahirjir neli. Si. Komatlo nanglong phone nang call dun aret ke ho. Nephan pachini ponji ma. Nelong hedi call nangle ret lo. Call nangle ret anke live dobom lang mati jo, hirjir ijir parju lang puya si matha. Anke komatlo phone nang call dun hedi. Phone nang call dun bang dokok lo. Hirjir ijir nangparjupo dei. Pamo pen karjujipo atum sitame dokok si hedi. Ayo, call vang ret lo. Lasi laso. Lasi dei. Kartik Kumar nang BF ma pilo. Receive that not emergency tahai mene. Ayo, kosonlo, disturb detlo yo. Live. Sitame hirjir ijir nangparjupo dei, si laso hirjir neli ketok ke 2017 aningkan. Lasi receive dundet non. Lasi neli laso hirjir ketok ke 2017 aningkan. Nanglitum aphan nangparju-etlo laso hirjir he, nangli. Nong, nangli nong asopong ma, pima. Lasi, jo. 2017 aningkan dei. 2017 aningkan neli laso hirjir ketok lasi, laso hirjir ke Sami aphan kali, Thare aphan. Cheng nang dei te. Kanghon nangraje kimi, ne sengbe nangchingsam-e, seng cheparong kaike nang pen ching kanghon kelong apot ne. Ingnek hingdet dei. Ingnek oti ne chingnek hing yan. Kalang ma. Dei, kalang lo bon dei. Ayo, kopi abang ne. Ingnek hing yan dei do. Aso plak thekthek an ho. Si, kanghon nangraje kimi, ne sengbe nangchingsam-e. Ne seng cheparong kaike nang pen kanghon kelong apot ne, pu dei. Lapen ke, la second along abang ke, kaita ne seng chepathe, nephan kanghon do kaike, pusi Rani Rani pen tame chonghong Thare nangphan ne, pu la dei, ne pu dei, Miss. Kali topic lo. Sorry. Ayo, thangthe. Hirjir nang-arjudun non dei. La second along abang ako dei, ruithup detpo. Kaita ne seng chepathe, nephan kanghon do kaike, pusi Rani Rani pen tame chonghong Thare nangphan ne. Pu la dei. Pen ke third along abang ke, bonta kanghon nangjong ke, nang seng ave nephan ke, nang seng asirkut kaike, rupha pensi seng rengme. Tang ho dei. Solo. Non batai si de. Bonta kanghon nangjong ke. Nangseng ave nephan ke. Nangseng asirkut kaike. Rupha pensi seng rengme. Pen ke la fourth along abang ke. Fourth stanza abang ke. Fourth stanza along abang ke, nephan senghon dung nepi chot akanghon ke. Kanghon nepi ta nangne. Loti ebeng akanghon ke pusi seng rengme unji mane. Nang ko-an ma kehir nang arjudun bomlo. Arjudun an de. Si ako non batai si puthudet po de la pot phli along abang ta. Nephan senghon dung nepi chot akanghon ke, kanghon nepi ta nangne, loti ebeng akanghon ke. Pusi seng rengme unji mane. Ayo. Lapen ke five along abang la deng ke arju mesen lo. Nangli hirjir ke. Choro lo de, lason ning nangpethedun thubom ta he. Si. Stop lo yo. Ning ingsampik alo hirjir. Pen la five along ako hirthudet nang de. Ruretik labangso apirthe nang pen ne angbong ke. Kopai kave ajoine chekak nang chenamlo nang pen ne. Ayo. Hala. Rupha pensi seng rengme pu de. Amat deng ke pu laben amat, lapu laben amat latum chekak nangkoklo bo. Non batai si de, ruretik labangso apirthe nang pen ne angbong ke. Kopai kave ajoine chekak nang chenamlo nang pen ne. Ke la six along abang lo de. Six lo lake kepajutlo de. Ahirjir ta kejutlo. Bonta ne seng nangtengne un-e. Nang nahok le dodam tame, nanghang pidunji arnam ahirjume. Chetong longlelo itum akai ke. Olo de. Non batai si la de. Bonta ne seng nangtengne un-e. Nang nahok le dodam tame, nanghang pidunji arnam ahirjume. Chetong longlelo itum akai. Si ahirjir a-system abang ke hedi. Ahirjir a-system abang ke. Koson ho, first ke ning chehanglo mati di. Sitame aphi abang ke. Pinso ba ning hanghedet ta ho. Kalang ma, call back. Pinso ba ning hanghedet ta ho de. Pinso ba ning hanghedet amat. Anke aphi abang ke. Koson lo. Pinso abang ke aphi abang ke ning hanghedetlo. Kaprek kaprek pensi ning cheparong ronglo amat. Chekak nangdaklo ta ha. Amat ke arloso abang ke jong he mane itum chetong longlelo, chetong longlelo seta. Chetong longlelo setame, ke setame. Koson lo, nang nahok le dodam setame. Labang tengne dam mati, arloso abang tengne dam mati, masi nahok le dodam tame. Nanghang pidunji. Apinong ve live kevang hedi ekdom koson lo ho. One week pen iphong live tang. Choro lo. It's channel Karbi. Mane, koson lo ho. Lam hedi puthot nangkepare, mane nangkebujai. Lam hedi paklar thekthedetlo. Lason nangkethandun apot he. Si apor ta 7:30, ko lo, 7:33 lo yo. 7:33 lo, lasi mo next chetongthu nang ma ante, koson lo. Non live nangkedodun ke komat mat lo ante, non nangkedodun bom ke tam cholok na de, Kartik Kumar. Long ke longleji, nijirpi nang call dun. Sami hadak mane live vangji de, pa next aphan ready lo. Live vangji de puke ne WhatsApp status heihui lapen ke Facebook along heihui ta pi he. Tame labang chininedet bon. Nang call dun arelo. Rexon Sangma. Hi. Chorolo de. Penang ve hedi, live vangji pu ajat chininedet bon. Ke, kethan mane, anut anut aphan puke than thekthe he setame lason WhatsApp status along ta pi-etlo, penang ve live damji pu ajat ke he. Next le vangthu pame na. Sarpa Kleng Rongphar never give up ni. Thank you. Anke hedi. Facebook along heihui ta nang jongsi live dampo pulote ajo keme dome thak melo. Chorolo de, lasi. Penang ve ke ante la-an ta choklo bo. Hirjir hirjir vetlo de nangkeparjulong he. Pen ke tomo abang ke penang ve ke van thekthelo de pen lo, love from Koilamati. Oh, Koilamati. Ani ning karong he. Koilamati. Chite bok helo ke itum ke. Thank you de hirjir parju thek apot. Rupsing nangliphan chorolo. Ya, puthot nangliphan setame kurvangthulo. Si, Koilamati de. Ayo, live dambom pu ajat mane chininedet bon. Tame chini nangji mane kosonlo. Ne status pine dati. Lasi. Si penang ve hedi, penang ve live kedo. Kosonlo ayo, isi Karbi channel Karbi labang ke. Lasi penang ve hedi live abang ke. La-an vetpo de, lasi mo next le chetong lonang, mentu Angtong kevang along chini chininedetlo. Lasi emergency call bon le ni. Sarpa Kleng Rongphar apor mesen ahut ako chetong thu nangji. Chorolo. Ya, lapen nangliphan setame, support seroi na. De, pen penang ve kadokave live kevang, ning nangkepethedun lapen nat nat kachingki chethan long la kadokave atum aphan setame neli ahin Lydia Ingti Hansekpi YouTube channel ahin pen nanglitum aphan choro parpiklo lapen ke puthot nanglitum chonghong pon iktha, Karbi hirjir lun tomo lahei nanglitum chonghong iktha lapen ke live men, ko puthot kachetong thuji aphan setame, chonghong iktha. Lasi, channel Karbi alang ta, oh, good night, good night lo, neli same dampo. Lapen Sarpa Kleng Rongphar, oh, Rongphar, okay ni, chorolo. Birta ke mesen lang bo, TV, TV. Mesen lang, birta mesen lang, lapen ke nangli kosonne birta, setame neli Lydia Ingti Hansekpi ahin pen same, so, mane ningthelo mesen lang pusi. Pen okay ni. Ante, penang ve kedo long rapet kadokave aphan setame neli Lydia Ingti Hansekpi ahin pen nanglitum aphan chorolo lapen kurvangthulo next ako puthot itum chetong pon thulonang. Si penang ve ke la-an vetlo. Bye.